Nabi Musa na cit beurujih. Watée Fir'aun terlalu ganas membunuh ureuëng beriman, aneuëk-aneuëk ureuëng meuiman dipoh mandum. Kana tanyoe tadeungoe cerita, bak masa Nabi Musa jameun, Allah Taala na geupeutreun angén, nyang angén lupi, itamong rot idong teungoh malam, iteubiet darah singoh beungoh lam punyueng sampai meuninggai keuluwarga Fir'aun tu. Kana sejarah, eh? Maka Nabi Musa geupeugét pengumuman watée nyan di ateueh beurita nyang geuba lé Jibril. Kepada semua umatku yang beriman kepada Allah, beriman kepada kebenaran Allah, beriman dengan kerasulan lôn, lôn perintahkan bak ureuëng droeneuh, eunteuk malam tanyoe bék teubiet-teubiet u luwa rumoh. Soe peugah? Nabi Musa. Ubena ceulah-ceulah pintoe, ceulah jeuneula, ceulah bintéh nyang kira-kira lôt itamong angén, maka tôplah. Sumbatlah itu lubang. Sehingga ureuëng bak watée nyan, umat Nabi Musa, cok gapeueh, geucok ija brok, geujak dho mandum ruhueng-ruhueng bintéh. Pakon? Karena angén, udara. Geuyue tôp malam nyan, beututôp rumoh bék lôt itamong angén. Kenapa? Karena Allah nanti malam akan menurunkan azab. Azab peue? Nyoe ka angén nyoe. Nyang keunong keuluwarga Fir'aun, ureuëng beriman semuanya selamat. Singoh beungoh seureuntak han ék tanom manyét. Nabi Musa geubi peurintah putra, bék teubiet u luwa rumoh, kon seukeudar lockdown, meujeuneulah nyoe dah. Parah jameun lah. Man uroe nyoe, lé geutanyoe ka meunoe masalah. Jadi geutanyoe ureuëng meutauhid, tanyoe ureuëng beuet, tanyoe ureuëng beriman. Maka lé geutanyoe harus sadar, putra tasadari, nabi-nabi nyan adalah utusan Allah. Utusan Allah, pakon tateupeue nyan utusan Allah? Soe nyang menyampaikan berita pada Rasulullah dalam beriman, yang bahagian iman yang ketiga percaya kepada malaikat. Nyoe tanyoe payah tapeucaya na malaikat nyan. Malaikat na 10 droe nyang wajéb tanyoe turi, na Jibril, na Mikail. Nyang peutreun rahmat malaikat Mikail, nyang peutreun wahyu malaikat Jibril. Nyoe bala-bala uroe nyoe, nyoe meurusan ngon malaikat. Na meutuléh lam kitab, bahkan ata nyan na neupeugah lé gurée-gurée geutanyoe. Teumasok nyang viral nyang peugah ata nyan uroe nyoe adalah Abu Ulée Titi. Tanyoe tameudoa, meudoa nyan tulak bala, bala itreun dari langét. Bala iteubiet lam tanoh. Tanyoe tameudoa inoe i bumoe. Nyan sama dengan keukuatan tanyoe, keukuatan doa geutanyoe, keukuatan seulaweuet geutanyoe tapeujok droe bak Allah. Maka nyang meulawan keukuatan jahat itu, keukuatan jahat teupok, ata geujok lé Allah cit. Allah Taala nyang bri. Nyan keuh jeuet geupeugah putra, "Ad-du'a silahul mu'minin." Senjata paling kuat adalah, senjata paling kuat bagi ureuëng mukmin adalah doa. Tanyoe geuyue meudoa. Lagée nek-nek tanyoe geubaca kulja. Nyan kulja nyan seubahagian diék keudeh u langét. Ho nyang imé lé angén. Óh lheueh meuwék-wék inoe gampông. Nyan awak nyan tukang meuleuhe. Doa nyang tanyoe baca nyan ada keukuatan. Peunyakét-peunyakét nyoe adalah keujahatan nyang akan menyerang geutanyoe. Nyoe, imeuleuhe tapi keudroe-droe. Tidak akan pernah selesai, kecuali ata nyan geuseuleusaikan lé Allah. Dan ka lheueh na doa-doa nyang ka lheueh geukeubah lé ureuëng awai, ka lheueh geukeubah lé Rasulullah, ka lheueh geukeubah lé para sahabat nyang geudeungoe bak Nabi, dan ka lheueh geumeudoa lé para ureuëng soleh-soleh, para aulia-aulia Allah, dan bahkan macam-macam doa. Peue keuh doa untuk rahmat, doa untuk tulak bala, doa untuk aman daripada segala masalah. Paleng kureueng tanyoe bacalah doa lagée nyang na dalam Al-Quran. Meunyo han ék tabaca doa laén, cok doa lam Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Cukup. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Jeuet cit. Rabbana zidna, Rabbi zidni ilman nafi'a, Rabbi zidni ilma. Óh lheueh nyan lagée nyang ka lheueh geubaca-baca, nyang ka lheueh geupeurunoe geutanyoe, "Laqad ja'akum," "Fa in tawallau," ayat kursi, "Fallahu khairun hafiza." Óh lheueh nyan, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil." Óh lheueh nyan, na "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Itu semuanya doa. Siapa yang menurunkan itu doa? Jibril. Geujak peutreun keu rasul-rasul. Rasul geupeugah bak geutanyoe. Nyan.